Duduk di bangku kayak naik becak. Kan sama aja duduk situ nggak apa-apa juga. Jadi, boleh abang mau nanya nih? Boleh, Bang. Mau nanya apa, Pak RT? Aduh. Jadi abang mau nanya, Ipah sehari-harinya nih dagang apa ini bawa belanjaan ini banyak? Saya sih nggak dagang, cuman ini buat persediaan seminggu biar nggak belanja-belanja lagi. Soalnya kan ya maklum sendirian sih. Kegiatan sehari-harinya? Kegiatan sehari-hari, aduh. Ipah tinggal sendiri? Iya, di sini saya ya? sendiri. Silakan masuk, Pak RT. Lakinya? Nggak ada. Oh, banyak kan bukan apa? Nggak ada, nggak ada. Bener nggak ada, soalnya kan saya baru-baru ini udah cerai, Pak RT. Oh, jadi saya udah tinggal cerai. sendirian di sini. Soalnya banyak perempuan suka temper-temper tuh lakinya baru pulang, nggak pulang 1 minggu, katanya udah sebulan, katanya udah nggak Pak RT bener. bisa aja, silakan duduk Pak RT. Aduh, makasih nih bunganya. Ya, saya Adem kan biasa. Pak RT? Adem kan? Enak sih. Ini belanjaan saya mana, Pak RT? Hah? Belanjaan saya mana ya? Le. Ini kan. Nah. Ya ampun. Bukan dibantuin. Hahaha. Bukan bawa ke dalam, Le. Ya ampun. Kesian banget. Biarin dia mati. Suruh masuk. Suruh masuk aja, suruh masuk aja. Dong. Suruh masuk, suruh masuk. Capek ya? Enggak, Neng. Aduh, kesian banget. Saya biasa. Aduh, kenapa nggak bilang? Ya, udah bilang. Le. Mau masuk aja, mau masuk. Ya, ini bantuin. Pak RT nggak dibantuin? Biar dia biasa begitu. Oh, kuat ya? Kuat ya dia ya? Oh. Emang orangnya begitu dia. Oh, gitu ya, Pak RT. Orangnya suka emang dari mana sini aleman kolokan. Oh, gitu. Kok marah Pak RT? Jadi udah lama tinggal sini? Saya ya nggak begitu. Pak RT orangnya pemarah ya? Iya biasa. Abang RT juga senang di sini nih. Iya. Mau dipanggil abang. Abang berat. Taruh situ aja Bang Mali, aduh. Ini jangan dipanggil abang. Iya, panggil aja bujang. Aduh. Ini taruh di sini. Ini taruh di sini. Nah, ini taruh di sini. Nah. Aduh, terima kasih Anu, box udah dibawain. Box stempel. Box stempel. Ya, kebetulan. Nah, najis banget lo. Nah, itu. Anu abang RT tuh. Oh, gitu. Anu abang gudang. Aduh, duduk dulu deh. Mana inget aku. Ya. Lah duduk di bangku kayak naik becak. Kan sama aja duduk situ nggak apa-apa juga. Jadi, boleh abang mau nanya nih? Boleh, Bang. Mau nanya apa, Pak RT? Aduh. Jadi abang mau nanya, Ipah sehari-harinya nih dagang apa ini bawa belanjaan ini banyak? Saya sih nggak dagang, cuman ini buat persediaan seminggu biar nggak belanja-belanja lagi. Soalnya kan ya maklum sendirian sih. Kegiatan sehari-harinya? Kegiatan sehari-hari, aduh gini-gini juga. Saya penyanyi es ya? loh, Pak RT. Tukang es. Nah, jadi nyanyi oh, ya? Belum lewat. Biasanya nanti kalau udah agak siangan. Jadi Ipa jadi sehari-harinya juga nyanyi. Iya. Nyanyi dangdut. Nyanyi, iya. Itu saya Kok tahu sih, Pak RT? Jadi begini, Pak. Saya memang senang sama lagu-lagu dangdut. Oh gitu ya, Pak RT. Aduh, terima kasih. Oh, kalau gitu. Iya. Penyanyi. Kalau gitu. Iya, saya penyanyi. Coba-coba aja, Ipa. Coba suaranya. Ngomong gua. Oh. Barangkali itu besok Nusa saya bisa bantu gitu. Aduh, Pak RT sering-sering aja bantu. Kenapa nggak kawin lagi, punya suami aja? Aduh, kalau saya sih Nggak gini-gini kepengen tukang ya. ngisi juga nih. Ngisi apa, Pak RT? Ngisi apa? Bah, kalau kosong saya yang ngisi. Ngomong-ngomong, tadi saya bilangin, kenapa rumah segede-gedenya kok nggak punya suami lagi? Kenapa? Malu-maluin dulu. Nggak minta duit segala apa. Bukan minta duit, dia nanya, apa nanya jadi kawin lagi apa kagak minta duit? Namanya ongkos mulu segitu aja. Emang selalu begitu ya, Pak RT? Ah. Oh. Ini aja nimpalin aja. Bininya dia punya penyakit bengek. Udah sembuh, Pak RT, udah sembuh tapi kan? Ya, untung namanya dia tinggalnya, dia saya suruh tinggal di rumah saya. Oh, Ya. gitu. Dulu kan situ rumah Jadi saya. sehari-harinya di rumah Pak RT juga ya? Bekas kandang sampi. Jadi daripada sampinya udah nggak ada. Udah nggak ada, sebab sapi nggak betah deket saya. Ini duit nih dari Pak RT, nggak apa-apa. Saya Ya hitung-hitung habis keluar keringet kan lumayan. Tadi katanya mau beli es. Biar. Nggak mau. Nggak mau dia, maluan. Maksudnya nggak punya suami lagi apa nggak kepengen Aduh, kawin? kalau saya baru-baru ini habis berpisah, bercerai, Habis ya gimana ya? Saya punya suami pertama tuh aduh brengsek sekali. Kan dia sebelumnya ya gini-gini juga. Iya. Gini-gini juga kan saya penyanyi tadinya, penyanyi dangdut, Iya. Tete. Terus tadinya dia pacaran sama saya. Oh dia juga seneng nih. Seneng dangdut juga. Saya Dia rencana- tukang gong cokek. Saya Gonggongnya dia. Mungkin Anda baru kenal saya di sini kelihatannya tua. Dulu dia di Sewan, ya. Saya masih bujangan. Oh, bujangan. Lah bini lu bengek, Pan. Jauh segini. Ini rumah aja, Bang. Mampir ya, Bang ya. Cuman si Nur udah keringetan ya. Iya, masuk, masuk, Bang Nur. Nur, Masuk. Nur, masuk, Nur, terus Nur, masuk, Nur. Ya. Belanjaan itu dari mana? Di sini aja, situ aja deh, Bang. Sini aja, Bang. Nanti aja, Bang. Tingkah mulu lu, Nur. Karena kalau kena itu habis berantakan. Tingkah, buat tingkah, Bu, kecapean bukan ditutulungin. Ayo, Bang, duduk, Bang. Aduh. Ya, duduk, Bang. Makasih, makasih, makasih. Nggak ada pembantunya lagi? Ya ada, Bang. Ane cuman sendiri. Sendiri? Iya. Oh. Emang kenapa, Bang? Nggak ngasih tahu jauh-jauh hari. Ya kalau sendiri mas tiap malam saya sampai. Punya Air. Pan tadi hujan, lah bukan minum air hujan loh. Mengganggu aja sih. Sudah lama warung di sini. Udah lama, Bang. Soal pendapatan bagaimana tuh? Ya lumayan deh. Cukup makan sehari-hari gitu ya? Cukup. Ya pengen, kan kita pengen ada bakal makan, ada pengen bakal beli pakaian gitu kan? Pengen sih nambahin dagangan biar banyakan lagi. Abis modalnya nggak ada, Bang. Gimana? Modal? Iya. Ane jadi bingung nih ayah nih. Kan gajinya gede. Soal modal begini, Neng Dede. Ya bukan saya kesombongan, bukan. Bukan saya lagi keadaan, bukan. Kalau dari dulu kurang modal, nggak bicara sama saya. Ya habis ayah nggak tahu, Bang, kan ayah malu. Bodong. Nih, dia tanya, si Nur. Bodong. Iya, Bang. Gajinya 600.000 sebulan, campur prop. Bang Nur bisa aja deh, ih. Duit receh, campur logam. Cuma sekarang-sekarang ini belum bisa. Kalau minggu depan bisa saya kasih 600.000. Kalau minggu depan dikasihnya mendingan aneh minjem ame Bang Nur aja, Bang Nur ya. Ya, Bang Nur duit dari mana, Neng? Neng, Neng, Neng. Di Nur pula lagi bakal minjemin. Ya, aneh kan perlunya sekarang. Bakal ngerokok juga susah dia. Ya. Rumahnya si Nur diseruduk anjing rubuh. Benar kata dia, benar. Benar, Bang Nur. Betul, betul. Jangan anjing, angin aja kerja dikit reot, kan. Sekarang Tapi nggak apa-apa deh, kalau emang Bang Bodong mau minjemin duit sama ayah sih mau aja. Diajak kawin juga nggak apa-apa. Daripada aneh susah. Sampai segala kekawin-kawin. Mengenai soal perkawinan emang kemauan saya. Oh, abang lagi nunggu-nunggu rupanya. Begitulah kira-kira. Oh, makasih deh Bang kalau begitu. Kenapa lo, Nur? Apaan lo? Tuh minum aja, apa yang ada makan, gue bayar. Ngomong aja yang enak, seenak lo, ntar pulang lu, gua ancem. Sekarang anggap aja bukan warung orang lain, warung gua. Iya. Nah, lu pulang, lu pulang. Pulang. Ngomong-ngomong, abang mau pada makan dulu.